Happy AY. Tuni pen AY hun sungah short speech gen ding a hong sehte le hong dingsak thei Pasian tungah lungdam mahmah ing. Thu kigen ngei lo ahih ciangah zong sawt thei, zong tom thei hi na. Tua kong thugen ding pen no i ngaihsut ding dan pian vive hi in cin. Thulu khat guan ni na. Lengto a cih khat ci ni. Muvanlai bangin lengto a ci hi. Lai Siangtho mun nih khawng sim ning a, computer lenten a suah, na suah thei uh leh. Thuhilhkikna a lian 32, a neu 11 le 12. I hun ngakna pian a chengsuai pian leng hun tom mahmah dih. I simkhawm dia, khat, nih, thum. A bu a vil a note tungah a kha a zap, a khate zakin a note a man, a kha tawh a note a pua, muvanlai bangin amaute makaih a, amaute kiangah gamdang Pasian om lo hi. Khat sim lai ni. A note a vil, a note a pua cih pen kong thugen ding lakah thupi khat a ka ngaihsut in tua na ciaptehsak un la. Job a lian 40, Job a lian 40 a neu, Job a lian 39 a neu 27. Panin ah 30 ciang khawng khat sim suk ni. Job 39:27. Muvanlai in sanglenin mual tungah bu a tom nading nang thupiakna hong ngak ahi hiam? 28. Suangpi dawnah bu bawl a, suangheng kawmte phualpi in nei hi. 29. Tua lai mun panin khua dak kawikawi a, manin a nek ding an a gal et hi. Gansihna kimkotah musanete kikaikhawm uh a, a note in sasi a dawn uh hi, a ci hi. Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian thupha hong pia kim ciat ta hen. Hih Lai Siangtho muvanlai bangin a cihna, lengto a cihna gen leng. Leitungah zong vanleng bang a len ding ciangin ah, deihtak a thatang neih zah mah san in ah, tai in ah, gik mahmah ahih manin lei in deihtakin hupin a len nadingin nakpi takin tha san khit ciangin leng thei pan ahi hi. Tua mah bangin ah rocket zong a khah ding, a lentoh ding ciangin ah rocket lamsaite in khat, nih, thum ci-in ah simin ah, a tawpna ciangin ah lawn vuau ci-in ah, a saite kiang lawnsak in ah, a phualpi pan a lot ding, a len ding ciangin ah amah kia leng loin nih le thum mah tawh deihtakin thakhat thu in nih le thum in lawn to in ah, tua khit ciangin tawmvei sung a len ding ciangin a saite in ah a len suak ding le a len suak loh ding pen second bangzah hiam sung en to in ah, tawmkhat a san len, a san pian ciangin ah tua rocket pen amah a nawngkaisak, amah a kai a gik khempeuh suahkhia in kitam zanin amah kia tawmkhat datsi tawh lengto thei hi ci. Tua ciang nidangin ah India gamah vanleng khat khua sia in ah guahzu mei kai in leng in ah, ahi hangin a hawlpa in ah amah pen meitung lama leng mah kisa in ah a len len leh niam len ahih manin mual phukha in kia hi ci. A cihnopna pen na khempeuh ah i sang len mahmah kei leh i niam len mahmah leh mual khawng kiphuk kha in ah kikia thei, ki accident thei hi cih. Hih lengto le niam len cih ka theih. Tua ka lungsim ah lut vat khat hong gen vat leng. Ka zi neih ma ci pen pan leng Pa Pite Pau le, ka lawm Kham Suante khawng tawh zu nen ah kikawi in ah nuamsa in, hih ci-in phei vakvak len dangdang kei kai ve ua, tua pen a pa nong muh ciangah, lawmpau, mite i tungah lengleng, ei pi guk nuai ah lengleng ci sese. Tua pi guk nuai khawng a i lenlen le pen i khangual kipha zo loin kisang len zo lo, kuamah kiban lo hi. Tuni ciang bang kei zong pi guk nuai na lengleng in ah laitan zong nei lo. Company khawngah misila na om kawikawi hi. Khangnote in limtak ngaihsun un la, a sang len mahmah dingin hanciam un. Leitung i nuntak sung pen bang ahi a, hanciam in piangthak nuam hi leng zong hong nawngkaisak mah bangmah i van gik i kim i pam ah om nengnang in ah tuate suahkhia den a rocket-te banga i len toh ding, i hanciam mahmah ding a kuamah tek kihanthawn hi ni in ah. Tua ciangin muvanlai thu gen nuam ahih manin ah muvanlai thu khat le nih gen ni. Muvanlai pen hong suaksak leu cin hih nidanga cim in ah ka suaihsuaih le hih hong suak in, hih ka lim suaihsa pen ka et et ciangah muvanlai dana tuat in, Facebook ah ka khah le Sia Gen Mung in, hia a gol pen USA hi, na neu tegel pen na ta tegel hi in, hia leng pen na ta numei tegel hong lensan khin hi hong ci. Tua khat zong kikaihna khat nei bilbel in ah. A hiang tua kong thugen ding pen muvanlai i cih pen a theite in ah hih Rome te i kiciaptehna khat le American te i, hih USA te i kiciaptehna khat a nei uh ci ni in ah, USA te bang hileh gol cih ta gol ci ahi ve. A gol dan pen tua cia cih zong gen thei khol khang in ah, a hiang a bu pen nak gol mahmah, nak gih mahmah hi ci. A bu pen hih a zaina pen pi 8 bangin zai thei hi ci. A sahna pen pi 2 bangin sah thei hi ci. A gihna kigen ciangin tua Egypt kate nih bang tawh a gihna kikim hi ci. Hih muvanlai in bu a bawl ciangin ah singluang pipi, singhiang pipi pen kaikhawm in ah, tua khit ciangin tuate tungah ling bekbek koih hi ci. Tua ling tungah ama i matsa i sa a nekte mul ahi zong, lopa nel ahi zong, pat a tuamtuam a nel theithei phah dikdek hi ci. Muvanlai bu pen mualsang mahmah lam in ah muvanlai pen a mit zong cim mahmah hi ci. Hih muvanlai bu a ling phah cih pen den ciangin a nihna khawi gen dingin koih ni in ah. Tua panin ah muvanlai a bu panin ah a mit cim mahmah ahih manin huihpi ahi zong, hih pingpeipite cih khawng pen in a nawk, a nun ciangin ah vasa dangte ahih leh tuate huihpi tawh vasate lengkhawm in ah, hih muvanlai in pen tua huihpi pen leh do hi ci. Amah a thahat mahmah ahih manin ah huihpi lakah leng in ah, tua huihpi a susia thei khempeuhte i tungah amah tuang in ah, tua huihpi tung panin ah amah leng didia in ah, lengleng in ah tua huihpite in a nawk gawp khit ciangin huihpite i tungah amah nuamtakin leng didia in ah, a nuai-a huihpi kipeina khempeuh, a mutpai khempeuh man a tung panin en hithiat hi ci. Muvanlai pen Lai Siangtho sungah Topa Pasian Israel-te makaihna muvanlai tawh na tehkak mahmah in ah, i nuntakna sungah zong i tuahkhak thusia, thula, thusia, thu hoih lo tampi tak i kim i pam ahi zong, a diakin ah khangnote bang pilna sin a paina vua zong haksa mahmah ding, nu le pa kiang pan ahi zong, u le nau kiang pan ahi zong in ah haksatna tampi tak zong phukha thei. Ahi zongin ah muvanlai bangin ah tua haksatna khempeuhte i nuai-ah koih a, muvanlai bangin ah huih tungah lenga tha i lak dingin ah khangnote in ah Hanciam mahmah un cih tua khat zong ci ni inah, tua ciang inah muvanlai in pen ama i omna pan inah a nek ding, muvanlai pen van dawnah leng dide ci hai, mitpil mahmah in ama omna phual pan a nek ding mu, gampalak khawnga gul tai ahi zong, gan tai ahi zong, muvanlai in mu inah amah le amah mah in muvanlai inah amah le amah a kivak ahi hi ci. Tua ciangin muvanlai in hih a note pantah mahmah, a pantah zia pen a note pen kha 6 sung bang an puakpuak inah a note hong khang khangin gol mahmah inah a hiangin leng thei nai lo. Tua ciangin muvanlai in a note i bu dena a nel mahmah i cih teng khempeuh lakkhiatsak inah a nuai-a linglak a koih hi ci. A nuai-a linglak a koih ciangin hih a note pen zong tu thei lo, zong lum thei lo inah, nuamsa lo inah, a kha ding inah a kha hih bangin zakzak hi ci. Tua pen tentan piakna a hoih mahmah, a pi inah a pilsinsakna a hoih mahmah khatin kiciamteh hi ci. Tua ciang inah a note in tua linglak nuamsa lo inah a tua a bubawlna singhiangte ah hong pai phei hi ci. Tua pai phei ciangin a pi inah a note pen len kisinsak pantah nuam ahih manin tua a hiangte lok hi ci. A hiangte a lok ciangin a note lau ahih manin a kha zakin khatte bang kia inah, a kiat ciangin a pi 10 ciangciangte bel a kha zakin tu thei uh hi ci. A pi 10 nuai tunglam a kiatsuk ciangin ah, a pate inah deihtakin a leng inah a no ahi a nungzangah, denai Lai Siangtho sim, a nungzangah puan a cih pen a nungzangah tuanpih inah a pa inah lentohpih kikin a hiangah koih kik hi ci. Tua hiangah koih kik ciangin ah a nu in tuankhia zel inah tua bangin sinsaksak inah pi 10,000 ciangciang bang hi leh leng thei ta hi ci. Tua khit ciangin a pi inah van dawnah van dum kiuhkeuhna mun panin ah tua ciang dongah lenpih to inah tua tak panin ah a khiat ciangin ah muvanlai i note pen tua pen amau a dinga a lauhuai a sak penpen, a dipkuat huaina penpen ahi hi ci. Hih muvanlai in a note a cihna pen khangnote bang ahih leh innphual lophual panin ah mundangah sangkah khualzin gam pai inah na omna uah na nute na pate un ah no le no kisin ding, no le no kivak ding deihsak ahih lam pen na phawk ding uh hih muvanlai tungtawn inah tha la ni. Tua ciangin ah hih amau van dum kilhkelh panin ah hong kiatsuk ciangin lau mahmah uh ahih manin amau le amau sih le sih cin leng inah tua panin leng thei hi ci. Tua ciangin ah a tawpna dingin muvanlai pen mihing nuntak zah mah nungta hi ci. Kum 70 bang nungta hi ci. Kum 40 a phak ciangin ah a mukte a cinte sau inah a khate khawng cingtan gawp inah pulh gawp inah a om ciangin amau pen a sang mahmah kuamah i sukkhak loh nading, kuamah i nek zawh loh nading, suangheng kawm ahi zong, singhiang lak ahi zong tua takah omin a mukte a khecinte tawh tua suangte singtakte suktu a khecin tawh hih mai a khate a multe khat khatin botbot inah maisak hi ci. Tua sung pen pawlkhat a genten pen kha 10 le kha 5, ni 100 le ni 50 sung bang tua cin om hi ci. Tua sung inah a pate inah vasa dangte inah an puak inah tua tawh a muk a khecin a multe a man tawm hi ci. Mundangte a bel tua a kha a mul a top sung inah ni en inah sun thapai ni en ah nitum dong mah en inah tua tawh ni tha tawh a mukte a khecinte tawm hi ci. Kum 40 a phakin tua ban ahih khit ciangin ni 100 le ni 50 khit ciangin ah muvanlai pen kum 30 nungta beh hi ci. Ama muvanlai khan sung pen kum 70 sung bang ahi hi. Tua ahih manin i thalak nading ka deih inah i muvanlai kum 40 a cin laitak mah bangin i thanem hun ciangin zong ei le ei ahi zong tha la inah Pasian kiangah ki-apin tha i lak ding tua kihanthawn hi nin a tawpna ding inah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam lai ing. Lai Siangtho Isaiah a lian 40, a neu 31. Suaksak un la, tua sim ni. Ahi hangin Topa a muang mite a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lampai napi un gim lo ding uh hi. I biak Pasian in thupha kuamah peuh hong pia kim ciat ta hen. Lungdam.